Domenica quinta quadragesime. Salvete fratres et sorores. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eques lexio Sancti Evangelii secundum Ioannem. In illo tempore erant creci quidam ex his qui ascenderant ut adorarent in die festo. I ergo accesserunt ad Philippum qui erat da Bethsaida Galilee et rogavant eum dicentes Domine volumus iesum videre Venit Philippus et dicit Andrei Venit Andreas et Philippus et dicunt Iesu Iesus autem respondet eis dicens Venit ora ut glorificetur filius hominis Amen amen dico vobis Nisi granum frumenti cadens in terra mortum fuerit, ipsum solum manit, si autem mortum fuerit, multum fructum afert. Qui amat animam suam perditeam, et qui odit animam suam in hoc mundo in vitam eternum custodie Si quis mici ministrat, mes equatur, et ubisum ego, illic et minister meus erit. Siquis mihi ministraverit, honorificavit eum pater. Nunc anima mea turbata est, et quid dicam? Pater salvifica me ex ora ac, sed propteria veni in oram anc. Pater glorifica tuum nomen. Veni dergo vox de celo, et glorificavi, et iterum glorificavo turba ergo quae stava de daudierat, dicebat tonitrum factum esse, ali dicebant, Angelus ei locutus est, respondit Iesus et dixit, Non propter me vox ec facta est, sed propter vos. Nunc judicium est uius mundi, nunc princeps uius mundi eie cietur foras. Edegos y exaltatus fuero a terra, omnes trahamat me ipsum. O cautem dicevat significans qua morte esed moriturus. Verbum Domini En aquel tiempo, entre los que habían venido a celebrar la fiesta había algunos griegos. Estos, acercándose a Felipe, el de Bethsaida de Galilea, le rogaban: Señor, quisiéramos ver a Jesús. Felipe fue a decírselo a Andrés, y Andrés y Felipe fueron a decírselo a Jesús. Jesús les contestó, Ha llegado la hora de que sea glorificado el Hijo del Hombre. Os aseguro que si el grano de trigo no cae en tierra y muere, queda infecundo, pero si muere da mucho fruto. El que se ama a sí mismo se pierde, y el que se aborrece a sí mismo en este mundo se guardará para la vida eterna. El que quiera servirme, que me siga, y donde esté yo, allí también estará mi servidor. A quien me sirva el Padre lo premiará. Ahora mi alma está agitada y ¿qué diré? Padre, líbrame de esta hora, pero si por esto he venido para esta hora, Padre, glorifica tu nombre. Entonces vino una voz del cielo, lo he glorificado y volveré a glorificarlo. La gente que estaba allí y lo oyó decía que había sido un trueno, otros decían que le había hablado un ángel. Jesús tomó la palabra y dijo, Esta voz no ha venido por mí sino por vosotros. Ahora va a ser juzgado el mundo, ahora el príncipe de este mundo va a ser echado fuera. Y cuando yo sea elevado sobre la tierra, atraeré a todos hacia mí. Esto lo decía, dando a entender la muerte de que iba a morir. Palabra del Señor. Esa de helenes tines, ecton anabainonton agina proscunesusin ente tegeorte. Jutoi un proselzon filipo, to bet saidates galilaias, cai eroton auton leguntes, curie. μεν τον Ιεσούν ιδέιν. Έρχεται ο Φίλιππος καί λέγει το Ανδρέα. Έρχεται η Ανδρέας καί Φίλιππος καί λέγουσιν το Ιεσού. Ο δε Ιεσούς αποκρίνεται αυτό εις λέγον. Ελέλουθεν χε χώρα, ειν αδόξας θε ο του ανθρώπου. Αμέν, αμέν λέγω χιμήν, εάν με έχω κόκκος του σύτου, πεσόνε εις τεν αποθάνε, αυτός μόνος μένει, εάν δε αποθάνε, πολύν καρπόν φέρει. Φιλόν τεν ψυχέν αυτού απολύε γιωτέν, καί χωμισόν τεν ψυχέν αυτού εν το κόσμο τούτο, εις τσοέν αιώνιον φυλάξε γιωτέν. Εάν εμόι τίς διακονέ, εμόι ακολουθέητο, kai ho pu ai me ego e kai kai ho diakonos ho emos estai e antis e moi diakone ti mese i auton ho pater nun he psyche te taractai kai ti eipo pater sosonme son me ectes horas tautes dia tuto elthon eisten horan tauten. Πάτερ, δόξα σου το όνομα. Έλθεν ούν φωνέ εκ του καί εδόξασα, καί πάλιν δόξασο. Ο ούν όχλος ο εστός καί ακούσας έλεγεν, μπροντέν γεγονέναι. Άλλοι έλεγον, άγγελος αυτό λελάλικεν. Απεκρίθη Ιησούς καί έπεν, Ούδι εμέ χεφωνέ χαουτε γέγονεν, αλλά διούχι μας, νουν κρίσις εστίν του κόσμου τούτου, νουν ο άρχον του κόσμου τούτου, εκπλεθέσε τα έξω. Καγώ εάν χυψωθώ εκ πάντας ελκύσω προς εμαυτόν. Τούτο δε έλεγεν, σε μάινον πόιο θανάτο, emelen apothneskein. Ho logos tu kyriu. Dominus bobiscum, benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.